Добрий вечір. В ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Вже 26 вересня в Одесі відбудеться традиційна пішоходна сотка 100 кілометрів навколо Одеси. Говоримо про організацію змагань, говоримо про те, чому відбувається не традиційно в квітні, а в вересні. З головним організатором сотки Ольгою Хлопковою. Вітаю, пані Ольго. Євгенія Верховська, також організатор. Також вітаю. Отже, все ж таки улюблене змагання багатьох одеситів, гостей міста, гостей нашої країни відбудеться. Які різні моменти, про які ми можемо говорити, що відрізняють сотку 26 вересня від того, що ми бачили там минулого року? Ну, во-первых, пора нововведення. Нововведення у нас буде зараз нова дистанція, така як скандинавська ходьба. Скандинавы у нас будут идти 15 километров, больше мы пока не решились, дальше будет, посмотрим, как оно будет. Будут также слепые участники в сопровождении своих друзей, в сопровождении там, животных. Безопасность, конечно же, мы им обеспечим, поэтому ждем их всех на 411-й батарее на финише. А также новшество по железным людям. Раньше железные люди бегали 85 километров, ехали 100 километров. Ныне мы немножко их усложнили дистанцию, теперь они бегут и едут по 100 километров. 15 километров за рахунок чего збільшується дистанція? Ну, вони фінішували всі 411-й батареї, наскільки я розумію, 15 километров – це плюс. Да, плюс они бегут опять по трассе здоровья, 7,5 километров, там у них будет КП, на котором они должны будут отметиться, и обратно возвращаются уже на финиш 411 батареи. То есть бегут они по основному кругу, это в конце, а для начала, когда они финишировали на велосипеде 411 километров, они бегут по трассе здоровья 7,5, обратно и по основному кольцу, где будут их ждать уже очередные КП с контрольными пунктами, с волонтерами. Пані Євгенія, є таке питання. Я вже казав, що традиційно відбувається це змагання, символічне змагання на початку квітня, день визволення Одеси від фашистських загарбників. Коли стало зрозуміло, що в квітні з поважної причини ніякого перегону пішохідного не буде, як відреагували учасники, як організатори відреагували? Добрый день. Участники отреагировали, конечно, по-разному, потому что многие просто сразу испугались, наверное, каких-то карантинных мер и так далее. И, в частности, узнавали очень часто о том, а будет ли вообще, а будет ли в этом году она, и просили перенести на следующий год. Но мы всех успокоили и объявили, что она будет в этом году. И сейчас, на самом деле, могут не приехать только те участники, которые из других стран по причине того, что границы закрыты и так далее. Но всех участников с Украины мы ожидаем, их много, так же много, как и в том году, поэтому... Ждем всех. Приблизная кількість, на яку приблизительное количество сейчас это 200 человек на дистанцию 100 километров и где-то 50 человек вот скандинавская ходьба. Железных людей пока зарегистрировалось около 30. Ну и по их и не повинно быть забагато. Да. Но главное, залізні... что их не намного меньше, чем в прошлом году, то есть мы поддерживаем уровень. Як зробити так, пані Ольга, щоб змагання відбулися без ексцесів, щоб всі дійшли, ну, якщо вони навіть не дійдуть, щоб живі, здорові до фінішу дісталися? Ну, хто стежити буде за цим? Да, во-первых, у нас є служба безпеки, яку возглавляє Віктор Ренкін. Все участники снабжены у нас кармашками со светоотражающими лентами, то есть их будет в темное время видно. Также будут курсировать судейские машины, которые будут отслеживать участников. Еще будут служба мотоциклистов отслеживать, то есть мы с ними договорились. Служба 4×4, наши друзья и партнеры, это джиперы, то есть они тоже нам будут помогать отслеживать людей. И также на дистанции будет курсировать скорая и полиция. Вересень місяць, 26 число. Приблизно погода, яка буде, вона не буде відрізнятися від початку квітня. Які є у вас такі, можливо, згадування від минулих років, в яких ви брали участь, коли там дощ, вітер, я пам'ятаю, одне з минулих таких дуже, ну, не просто було.
была на дистанции? Да, если честно, когда дождь, ветер, то очень большой сход участников происходит на 50-м километре. Но если провести статистику и прошлогодних соток, когда нет ветра и просто солнце, от солнца тоже очень большой сход участников. Для этого мы организовали еще дополнительные промежуточные пункты с гидрокацией, короче, с водой. Так. Вот, где участники всегда могут попить и перекусить, дабы не было больших зазоров в километраже между контрольными пунктами. На какие відстані, давайте озвучим эти контроли? Это будет 26-й и 33-й километр. Это дополнительные пункты гидратации. Тобто не доходячи до міста Чорноморськ, наскільки я розумію, тому що да. Маршрут, до речі, залишається таким, як він був останні роки. Да. Для 100 кілометрів точно да. Такий же маршрут, тільки відрізняються железні люди у нас. Ну, вот этим крюком. Тобто 26-33 це это до і після Чорноморська. Да. Так, а ще які контрольні пункти? Ну, вот 7,5 буде, ми його поставимо ізначально для того, щоб, во-первых, те, які бігуть по трасі здоров'я, люди ізначально, ну, рідко хто біжить 100 кілометрів, вони п'ють, але ті, хто бігуть 15 і скандинавська ходьба, щоб у людей була можливість попити. Чи є ще час зареєструватися на... Да, ще можна зареєструватися до 20-го числа. Далі можна зареєструватися вже на старті. Таке філософське питання. Навіщо люди, які вже не перший раз пройдуть, побіжать цю дистанцію, приймають цю участь? Ну, ви спілкувалися, напевно. Які в них є виклики, що їх там спонукає бігти, йти 100 кілометрів? Це така звичка, чи це... Можливо, якась там традиція вже? У многих это традиция. То есть у нас есть семья Крыжановских, которые бегают в команде, муж и жена уже побеждают неоднократно. Вот у них такая семейная традиция выйти на старт сотки и финишировать. Есть наши ветераны, которые из года в год участвуют в данном мероприятии и тоже как бы в основном все финишируют. Но многих заряжает финиш. Многие говорят спасибо волонтерам, потому что когда они прибегают на контрольные пункты, как их встречают, как их провожают, конечно, их обязательно провожают, дабы чтобы они там не сидели, а финишировали. Поэтому эти эмоции, они говорят, эти эмоции никогда не забудешь, не передашь никому и ничем. Ваше спостереження, Евгенія? А мої наблюдення – це молоді люди, особливо з турклубу «Романтик», які приходять і буквально одразу вливаються в все це движення. Многі ребята, от буквально прошлая сотка, вони прийшли осінню в клуб, і весною вони вже побіжали сотку, щоб спитати себе, щоб теж прочувствувати це все. І дуже багато після того, як, допустим, на наступний рік вони вже не бігуть, вони йдуть волонтерити, йдуть допомагати, йдуть зустрічати і вспоминають свої емоції, розуміють, як це круто, і тому йдуть допомагати нам. Взагалі, це 100 кілометрів навколо Одеси, це пояс слави, це взагалі дань пам'яті, дань історії. А чи можна дивитися на це змагання як підготовку до стартів, там, можливо, там європейських, ну, коли відчинять границі, там вже є такі більш виснажливі, і там люди біжуть такі, кілька Айронмен, днів. Айронмен, наприклад. Так, і по горах бігають, наскільки ну, я розумію. Ну, ті, хто бігав, у мене є знайомий, хто бігав Айронмен, це 4 кілометри плить, 200 їхать і 42 біжать. Всі кажуть, що наш железний чоловік намного складніше, ніж Айронмен, тому... Наверное, подготовка очень хорошая. Единственное, мы не плывем. Что думаете про подготовку самоспортивную участников змагань одесских? Я думаю, что я сама, конечно, еще не бегала, но подумываю об этом. И я думаю, что нужно начинать заранее, так многие начинают. То есть если проводится весной, то они начинают бегать в январе месяце. И это очень правильно. Нужно постепенно наращивать нагрузки. Ни в коем случае не перегружать себя. И самое главное, за неделю, где-то за две недели до старта, минимальные нагрузки. То есть не бегать по 30-40 километров за день. И чтобы организм успел немного восстановиться и, как говорится, выдать свой максимум на, непосредственно на дистанции 100 километров. В цей же день стартуют велосипедисты, у них інший маршрут. Мені здається, що взагалі їм більше уваги приділяють. Нема ревнощів у вас? Чи це ваші партнери і друзі? Це наші партнери і друзі. Ми абсолютно з ними не конкурируємо. У нас общий старт, к чому ми дуже раді, тому що це... Это...
много народу, больше позитива, много всего. То есть мы можем совместными усилиями организовать очень много всего интересного. И общий финиш, поэтому никакого никакой конкуренции у нас нет. Только партнерство. Да. Кому ми можемо подякувати за підтримку? Хто підтримує, хто допомагає вже, можливо, хтось зараз, хто багато років. Ну, відверто, є помічники у вашої справи? Є основний один помічник, це Туркулп Романтик, який ставить більшість КП, да, який ставить старт, фініш, 15 кілометрів фініш і от зараз проміжуточний КП гідратації. Також це спонсори нашої води Кривоозерська, насколько я знаю, и ребят, ну, то есть есть местные, вот те, которые ставят промежуточные КП, это также турклубы Одессы, вот, и, да, Ольга, возможно, еще подскажет. Делиция. Делиция, да, печенье, которое, вот, кондитерская фабрика. Есть вот. У нас красочный завод «Силик», с которым я очень случайно познакомилась, заказывая краску. Мужчина перезвонил, владелец этого завода, и говорит, а для чего? Начал расспрашивать про мероприятие. Теперь он у нас участвует, проспонсировал нас краской для разметки, потому что разметка обязательна для участников. Вот, и сам решился участвовать в 15 километрах. Также есть еще осветительная какая-то фирма, которая ставит нам освещение на финише, да, по-моему? Ну, и информационный партнер, как завжди, телеканал «Репортер». Вечерняя Одесса. А это не совсем традиционно. Ну, когда была вечерняя Одесса, еще не было телеканал «Репортер», відверто кажучи. Але мы завжди помогаем в освещении важливої події. Мы говорим про молодых людей, которые берут участь. А дети принимают участь взагалі там? Какие там вік школяри, можливо, там? Есть, да, у нас есть участник 14 лет, по-моему, мальчик, он серьезно занимается бегом. Мы брали даже у него интервью, оно есть на странице в Фейсбуке. И, насколько я помню, есть маленькие дети, которые могут бежать, но они могут бежать только в сопровождении родителей, то есть вместе со взрослыми. Как правило, такие регистрируются на старте непосредственно, они просто подходят и бегут в большинстве своем 15 километров, но некоторые подписываются и на 100 километров, и, в принципе, успешно преодолевают эту дистанцию. А летние люди? То есть там 60 плюс. Таких тоже много. У нас есть прям долгожители сотки, которые очень много лет участвуют. И, ну, насколько я знаю, самый старший участник наш в этом году, наверное, не приедет, потому что он из России. Но, я думаю, вот ключник, правильно, он будет. Это тоже один из самых таких возрастных. Вот. И много, довольно много бывших туристов, хотя бывшими туристы не бывают, которым уже много лет и уже за 60, но они до сих пор бегают, и женщины, и мужчины. И это прекрасно, они приходят, и их встречают, наверное, с еще большей теплотой и поддержкой, и им это действительно приятно, и ты чувствуешь от них очень большую отдачу. Отже, традиція, якій вже багато років, вона повинна жити і вона взагалі живе. Давайте ще раз запросимо Одеситів 26 вересня, 10 година, скільки я розумію. Так, 10 часов, парк Шевченка, пішохідна сотка чекає всіх, реєстрація починається в 7:30 на головній алеї. Поэтому ждем, регистрируйтесь, стартуйте и финишируйте. Так, если побачите на аллее много людей с номерками, то вы пришли туда, куда нужно. И с масками. Да, так, да. Насколько я понимаю. А взагалі, якась эпидемия, карантин вплинули на перебіг подій навколо пішохідної сотки? Да, будет старт отдельными группами по 100 человек с задержкой. 100. Сто, социальная дистанция. Ну, социальная дистанция приблизительно так. Мы еще продумываем, советуемся с велосоткой, и к старту уже у нас будет точное решение, как правильно стартовать и грамотно, чтобы не нарушить никакие карантинные меры. Я дякую вам за інформацію, бажаю успіхів у вашій нелегкій, дуже корисній справі, перемог обов'язково. Якщо будете приймати участь, пані Ольга, у нас титулована спортсменка, а чого вже казати. Здоров'я всім учасникам і побачимось обов'язково 26 вересня на старті. Дякую. Ждемо вас. Перемагайте завжди, залишайтесь на телеканалі «Репортер». До наступних зустрічей в ефірі.